Нохчийчуьрчу Элистанжара 1989-чу шеран гӀадужу беттан 7-чохь кеманашца бомбанаш а хӀиттина зенаш динчу 70 вахархочун аьрзнаш тӀеэца йиш йоцуш ду аьлла дӀахьедина Европерчу адамийн бакъонийн кхело, яздо Кавказ.Реалино. Ӏазап лайначийн латкъамаш юха листагахь бу бакъонашларъярхой Оьрсийчоьнан кхелашкахь. 2006-чу шарахь Элистанжерчу бахархошна гӀо дехна Ӏазапна дуьхьало латто комитет ю церан гӀуллакх лелош. Организацин зерашца Оьрсийчоьнан хӀаваъ тӀеман кеманаша динчу тохаршкахь 35 маьрша вахархо вийна, 70 чевнаш йийра. Дара царалахь дейтта шаре долаза бераш цхьаьна. Дохийра юьртахь цӀенош, иштта меттигера школаш цхьаьна. Бомбанаш еттарна хьокъехь бехк-зуламан гӀуллакх айдира 2000-чу шеран гӀуран баттахь. Нохчийчуьрчу Веданан кӀоштан прокуратуро юьхьанца гӀуллакх талла а долийна, эххар дӀакъевлира. Бакъонашларъярхойн аьтто хилира 2007-чу шарахь и гӀуллакх юха а талла даккха. Амма гӀуллакх гена ца доьдура, юкъахдохура толлучуьра, ткъа латкъамаш бича юха а листа доладора. 2010-чу шарахь тӀеман прокуратуре делира дов эххар а. Ткъа 2014-чу шарахь оцу гӀуллакхан материалаш къайлаяьхира прокуратуро. 2011-чу шарахь Европерчу адамийн бакъонийн кхеле бевлира бакъонашларъярхой. Элистанжарчу 70 вахархочун интересашкахь Ӏазапна дуьхьало яран комитетан юристаш декхаре хилира Страсбургерчу кхеле арз дан, хӀунда аьлча Оьрсийчохь таллам бар эвсаре ца хуьлура. Иштта бакъонашларъярхоша бахарехь, 28 Элистанжара вахархо Оьрсийчуьрчу кхелашка ваьллера, жимма-там компенсацеш елира царна. Масала, беллачийн гергарчарна 1 миллион сом дӀадалар тӀедожийра кхело, ткъа чевнашца бисинчарна 200-ра 400-е кхаччалц соьмаш кхачийра. Тасуев, кхиберш Оьрсийчоьнна дуьхьал аьллачу гӀуллакхана хьокъехь 2020-чу шеран мангал-беттан 16-чу дийнахь Европан кхел бина шен сацамехь тӀетайна Оьрсийчоьнан Ӏедало бохучунна. Кхеле бовла низамашкахь хилла ялх бутт хан тӀехъяьллийтина бахархоша, цундела арз луьстийла дац. Бакъду, Тасуева Анисатан хьокъехь ЕСПЧ-н кхело тӀечӀагӀдина Европан конвенцин цхьа дакъа кхачо йолуш эвсара Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша цуьнан гергара нах байарх долу гӀуллакх теллина ца хилар. 15 эзар евро компенсаци хӀоттийнера Тасуевна. Ткъа бисинчу 75 Элистанжарчу вахархочунна дуьхьало йина Страсбурган кхело. Суьдхоша билгалдаьккхина, Элистанжахь 1969-чу шарахь бомбанаш еттарна, 2011-чу шарахь кхеле бовларна юкъахь 11 шо сов зама яьлла. Оццул хан юкъаялийтарна шашах хеттарш хӀуьтту, ларъян еза ялх беттан хан цара ца ларарна. Оцу тӀехула кхело къасторца латкъамаш бинчу массарна а, Тасуев ца лерча, талламан органашца цхьана а кепара контакташ латтош ца хилла. Къизаллашна дуьхьало яран комитетан дуьненан юкъахь лелош йолу бакъо Ӏалашъяран декъан куьйгалхочо Садовская Ольгас Кавказ.Реалии портале дӀахьедина, хӀинццалц Оьрсийчоьнан кхелашкара компенсаци даха аьтто ца хиллачийн таро хӀинца а йолуш ю аьлла. Цара лучу ахчанан барам ледара бац, мелла а адеквате бу ала тарло. Тхайн ма-хуьллу гӀо латтор ду оха, искаш чулуш, кхелашкара компенсацеш яхарехь болх беш. Амма ЕСПЧ кхеле оцу гӀуллакхца кхидӀа дов лела яц аьлла тӀетоьхна Садовскаяс. Цо бахарехь, талламчаша дӀахьедина, гӀуллакхан материалаш 2007-чу шарахь ягнера, ткъа 2011-чу шарахь бен ницкъ ца кхаьчна уьш юхаметтахӀитто. Оха дозанаш ца дохийнера формалехь аьлча. РогӀера сацам бинчул тӀаьхьа ялх беттан хан ларйинера. ГӀуллакхан материалаш 2007-чу шарахь ягначул тӀаьхьа меттигерчу кхелех тхайн тешам бан безаш мӀаьрго хӀоьттинера аьлла лерина суьдо. Ткъа оха ладоьгӀура материалаш юха а вовшахтохаре. Тхан тхайн ладам болуш аргументаш ма яра, амма кхело цхьа кхечу агӀор мах хадийнера церан, боху Ӏазапна дуьхьало яран комитетан векало. Цхьаьнатоьхначу къаьмнийн организацин адамийн бакъонашкахула йолчу комитете бовлар а хьехадо бакъонашларъярхоша. Билгалдоккху, Ӏазапна дуьхьало яран комитете бевллачу элистанжахоша чӀагӀдо, шайн юьртахь тӀемалой я тӀеман объекташ яцара бохуш. Бомбанаш еттачу дийнахь мелхо де а дара. Оьрсийчоьнан эскархошна гойла дара лаьтта тӀехь дерг, боху цара. Бакъонашларъяран Мемориал центро тӀечӀагӀдо, байинчарлахь 14 шаре доланза кегий 10 бер хилар, ворхӀ кӀант, кхо йоӀ. 15 шарера 60 шаре кхаччалц 50 стаг хилла, шайлахь 10 боьрша стаг, ворхӀ зуда йолуш. 61 шерашка ваьлла ворхӀ вахархо а хилла, кхо стаг, йиъ зуда. Йийначу цхьана зудчун хан билгалъяккха аьтто ца хилла. Элистанжарчу хиламехь Нохчийчуьрчу Ӏедалхойн хӀинца йолчу позицехь хууш дац. Бакъду, 2009-чу шарахь Нохчийчоьнан омбудсмено Нухажиев Нурдис талламан комитете дехар динера, зулам дина нах билгалбаккха аьтто ца кхаьчна аьлла. ГӀуллакх листар юкъадаьккхинчу заманчохь Элистанжахь нах хӀаллакбар юха а талхьара аьлла. Маьршачу нахана бомбанаш хӀиттийна зуламхой къайлабахар ду аьллера Нухажиевс таллам бар юкъахдаккхар. Кавказ.Реалии корреспондентан аьтто ца баьлла Нохчийчохь адамийн бакъонаш Ӏалашъян векалийн офисера оперативан комментари эца.